maundu ni mamwika no tongoi kana sie na nditabia amwika kana utongoi itwalite umanya kila kiende utongoine amwika mingi wa mayasia nyaka ni manthe pesa ndienda umanya lo no twika governor lo no twika senator lakini mundu usu wa mweka aliko utongoine kana wasatu enda umanya kila kiende utongoine mundu usu no thukuikia decision ila siaku na mundu usu isaidhi no make critical decisions ya maundu ma kisomo maundu ma uiti na maundu ma malelo kundi ndaya amwika me jumela sia maundu lame kuna sindu sio tongoi ethani wa account ya kwija na public participation enda public participation tukasie enda make sure no attend public participation no igula makuli kila kindu kingine information nienda amwika me the main informed asunguma sia information is power najua thote informed ethani we see the county integrated development plan ya account yako ethani we see constitution yako ya siata ethani we see mutongoi waku akwathie chao isi ni manifesto yake nitwalite kwatia sindu icio nthe tuketha document icio nthe at our fingertips ikanoke saithi ya kindu kilo ukule mutongoi waku kana question ni kindu kikatibani kikwa CIDP kana wawetie kwa manifesto na ndimea otwende na ukuli atongoi tu engage wa atongoi maito constructively no kaende umanga mutongoi wimya os nini one time kana two time kana chao engage mutongoi waku na ndaya ni mutongoi waku na bayungu nukuserve in the current in the period ila ivo ya miaka 5 kwa wona my engagement amwe kama ingine ndio na ku WhatsApp group ni mayumanga atongoi nyino na kindu chikiteki sio maliten twete engage constructively with our leaders na ndimina ndia amwika kana kutwika na 70% of leadership is personal na kwa ethawe ndo ambaye tongwe sawe mwene ndio tongwe cia andu ala kwa suru kwa andu ala mamwika la mekwenda ulipotongwe ine asante